Tá áisinaí nó éile bheánna chuitrí réilge go bhaintúirí agus go ghaltaí meánscoile, forbrí ag scoileanna idachais nálscoil na héad gaile. iBooks atá ar na háisinaí nó teagais agus fólamú seo atá chuirla chéile ag micléin agus fuireann teagais gon chóirsa diplóma gaidimúil san idachas. Tá locht teagais as Israel agus as America héis cuasa thuirt ar lochtan chóirsa, mar go bhéon téan chóirsa há lehéad ar fud na cheorpa iniontar chuilerod ar an iPad. Ní leirteach teapal ar an focail atá tú gur nóta ina de agus nóta a bhrú. Duine an gháscóir múnsúir faoi eún sa táir an gúrsa diplóma gaidimúil san idachas. Ní hamháin gúil antóir ar a gúrsa, tá antóir ar na rán fársathe freisin. Chmála bheith ilse a gairid an múnsúireachta, tá san cholaíocht freisin acu, mar gúil áisina teagaisc il bheánach cur le chéile agus fáil si acu. Well, I'm still in class tagars so golas na ignáid an seáile agus tá fear útsa ag baint leis an iPad dúine gomórmór ar an gúrsa tá gachal a rud ein ar an iPad ó go plannaí ceachta go dtí áisinaí tagais. Caiim é úsá dohaint agus baní mu úsá go leithús na rangannaí. Tá tírólas, ólaíocht agus gnó a meas na nábhar tagaisc atá fáil si mar iBooks ag micléin agus fuireann an chóirsa go dtí seo. Cholagan ar gúrsa seo, tá siad den an cleachta teagais go leog an ghail cholaistí, nó san ghailtocht, agus tá siad cáilíonn ar éire le bheith ar teagas trí bhailge. Ach tá mu deisceach tú le go leor bhealaí eile istóidh chumá céanna, siad ein téan cuasa eilúna go ábhréidí san Eorop atá baint leasa as an iPad ar a gcuise. Agus tá an sim léirí go leor cholaistí eilúna eile ar fud na crinneann ar éire ar méid atá dhéanaan seachagan go háide de daobh an iPad úsáid sa deagasc. Deir múnsúirí go gur an iPadanna agus iBooks go mór leis na thuúlaisí teagaisc agus feolama sa seomáranga, ach an íos sin héin tá bunsciile na tábhachtacha fós le feolam. Ar an lábheile is tóla ní féidir in na maidí ligan le sro, maidir le litríocht agus le fólam léamh agus na bun riachtainna sin tá teastáil ó ghasúla seomáranga. Agus go gahamid an dá áis an léamh as an scríomh a chríosteach le chéile leis an iPad. Is féidir tíocht ar na háisina nó il bheánacha atá curtha le chéile ag an ollscoil siar an eisce ar an iBook Store. Sin eagraíocht cág an chóirla a méidechas gailteachta agus gail scoileachta a chur an teirigad ar fáil, thart ar €2,000 chun na háisina nó il bheánacha Albert. Áisina atá ar fáil an os cin 60 fan géad go bhfuil cholaistí na tíre hena hain. Agus is ag ordú a bheith an céad an sin le himimecht amsire. Máirtíine bhádainn nó éocht TG Ceathair an Gáile.